belai kirma Jotono lamsogani kobra dal bidal nirso thangnai salo pasta hai tamani jorao Sialda ni simi Agartala phaimani jorao 42 mile ni Kanchanchora thangmani gate o SBI sebo khlainai bai malkhung kolok dadak sidak thutai laikha malkhung kolok truk truk phaima bai Wagner gari charongnai sak asuk deralia. ट्रेन भाई गाड़ी खाली को नहीं